Let's go. Bye, mama.
Diyos, marahay na banggi po sa inugabos mga tugang. Malahod po para sa pagpamibig kang orasyo emperata. Pamibig laban sa bagyo at siniba pa ang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangaipurigi sa daga. Asin huli kan sa imong kanunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabuutan at amanan ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balikan sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakula sa nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan as niba pa mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mga namamutan asin mga pagrugaring. Sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Sa liwat, Diyos marahin na banggi po sa inugabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ni kalimang Domingo kan Quaresma. Isabay po niya sa tuyang Santa Misa ang minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Mercy Ortega, Fondemera family, Grace Rio Frio, and Jamie Bien. Special intention for complete healing and full recovery of Samantha, offered by Samantha Mendoza. Special intention offered by Mercy Ortega. Special intention offered by Manata family and Maria Carmela C. Bandales. Special intention for help in financial problem and business offered by Jamie Bien. And special intention for healing of Mila. For the eternal repose of the following souls, for all souls offered by Mercy Ortega, for the soul of Narcisa offered by Nanili Alcazar, for the soul of Soledad, offered by Bella Ranyola,
For the same soul offered by daughters of St. Jude. For the soul of Geoffrey offered by Arteta family. For the souls of Celestina, Celerino, and Osos offered by Bitangquer family. For the soul of Florencio offered by Leilani de Claro. For Silvestre and Osos offered by Helen. And for the souls of Nestor and Adelina offered by Mayores and Nunez family. Banwaan ng Diyos, matinugpuan gabos, asin sarabay niya itong awiton, an awit sa pagpuon. Punan niya tuan sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagulang danta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo Gabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na banggi sa Indo Gabos mga tugang. Marahay na bang iwan po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ko rin makuring, sa isip, sa kataramon, sa ibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, dani na Birhen, sa Gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang,
na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, na sa tabang mo kaming masikat na naglalakaw, makabot man sa pagkamot, na huli kayan ang aking mong namumot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Yesu Kristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa mahihinanyog niya to na pagbasa, isinasaysay nin kagurangnan ang sa iyang mga ngalasan. Kung sain, ipinapaaram niya sa iyang banwaan na siya ang nagliligtas na Diyos. Himatayan po niya to ang enong tababasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Isaías. Kaitong panahon, ang kagurangnan nagibo nin sarong dalan sa dagat, sarong agihan sa dakulang katubigan. Pinanginotan niya ang sarong mapangyaring hukbo pasiring sa kapahamakan. Sarong hukbo nin mga karwahe sa mga kabayo. Nagkaturumba sinda asin daing na nakabangon. Pinalsok sinda siring sa laad nin sarong ilawan. Alagad nagsabi ang kagurangnan, hare na nindo pagrumduma ang mga pangyayari ka mga aldaw na nakaagi, ni hurup-hurupon ang mga bagay na nangyari haloy ng panahon. Magmasid ka mo para sa bagong bagay na gigibuhon ko. Nangyayari na ini, naihiling na nindo ini ngunyan. Magibo ako nin sarong dalan sa kaluntadan, asin tatawan ka mo nin mga burabod nin tubig duman. Maski ang mga lalaw na hayop magalang sako, ang mga lalaw na ayam saka mga ostrich maumaw sako. Kun ang mga salog pabuluson ko na sa disyerto, tanganing tawan nin tubig ang pinili kong banwaan. Sindaan banwaan na ginibo ko para sako, asin mag-aawit sinda sako nin mga pag-omaw. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, na pano kita nin kagayagayahan. Darakulang bagay, ginibo sa to, kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanan nin Sion, nakabaing kita sa mga nangangatorogan, dangan napano kita ning kaugmahan, nagaawit sa kagayagayahan. Darakulang bagay, ginibo sa to, kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Dangan nagsabi ang ibang nasyon manungod sa to, dakulang mga bagay ang ginibo sa inda nin kagurangnan, dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita magugma. Darakulang bagay, ginibo sa to, kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Tawi kami giraray ning kauswagan kagurangnan, siring na anora nagtataon ning tubig sa mamarang mga salog, an mga minasabwag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Darakulang bagay, ginibo sa to, kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. An mga naghihibi mantang minaluwas daraan mga banhi na isasabwag, mabalik na mag-aawit sa kaugmahan, daraan sa indang inani. Darakulang bagay, ginibo sa to, kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Sa babasahon, pinaglaladawan ni San Pablo na si Kristo ang tunay na kapangganahan. Asin ini, mangyayari sana, kung kaya niya to na ibabaan sa tong sadiri. Tanganing sa hudyanan sa tong premyo, daing iba, kundi ang kagurangnan. Ani kadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos.
Sa katotoohan, ang gabos na bagay ibinibilang kong mayo nin halaga, huli kan mga bagay na pinakamahalaga. An pakamidbid ni Kristo Jesus sa tong kagurangnan. Huli sa iya, itinapo ko ang gabos na garo basura, tanganing makamtan ko si Kristo, asin makisumaro sa iya. Mayo na ako nin sa diring katanosan, an katanosan na nakukua sa pagkuyog kan katugunan. Igwa na ako ngunyanin katanosan na itinatao huli sa pagtubod kay Kristo, katanosan na hali sa Diyos, asin mapapatugmad sa pagtubod, daiko akong ibang minamaot, kundi an mamidbidan si Kristo, asin makamtan ang kapangyarihan kan sa iyang pagkabuhay liwat, makahirasa sa iyang mga kasakitan, dangan makaarog sa iya sa pagkagada niya. Sa paglaom na ako an bubuhayon liwat, daiko isinasabi na makamtan ko na ini, o na ako mayo na nin kakulangan, kundi padagos akong nagdadalagan tanganing masaderihan ko ang premyo. Siring na ako nasaderihan ni Kristo Jesus. Mga tugang, ang totoo daiko iniisip na manggana na sako, sarong bagay sa naang ginigibo ko. Lilingawang ko ang mga nakaagi, asin hihingawahon kong makamtan-an maabot. Kaya nagdadalagan ako pasiring sa katanosan, tanganing makamtan ko ang premyo kan nagpag-apod sa ko ng Diyos, pasiring sa buhay na mayong kataposan, duman sa langit sa paagi ni Kristo Jesus. Ang tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagrukiyaw kan banal na Ebanghelyo, susuk ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpuli ang lambang saro, alagad si Jesus nagduman sa bukid nin mga oliba. Pagkaagang amay, nagbalik si Jesus sa templo, pinagtiripunan siya kan mga tao, nagtukaw siya sa katinukduan sinda. Dangan may dinaras sa iya ang mga paratukdo kan katugunan asin ang mga Fariseo na sarong babayi na nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Pinatindog ninda ang babayi sa tahaw, dangan sinabihan si Jesus, Maestro, ang babaying ini nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Susog sa katugunan ni Moises, dapat gapuon, sagkod na magadan ang mga arog sa iya. Ano ang masasabi mo? Inapot ninda ini sa pagbalo sa iya, tanganing igwasinda nin ikasumbong tumang sa iya. Nagduko si Jesus sa kanagsurat sa daga, sa paagikan sa iyang muro. Padagos indang naghapot sa iya, kaya nagtano si Jesus da nga nagsabi, an siisay man sa Indo na mayong kasalan, iyo ang enot na gumapo sa iya. Nagdako giraray, siya dangan padagos na nagsurat sa daga. Pagkadangog sa sinabi ni Jesus, sarong naghali ang mga tao, puon sa pinakagurang. Mayong nawalat kundi si Jesus asin ang babayi na nasa atubang niya.
Nagtano si Jesus dangan hinaputan babayi, hain na sinda. Mayong nagkondenar sa imo, mayo ang simbag kan babayi. Sinabihan siya ni Jesus, day takaman kinukondenar, lakaw na, asin day ka na magkasala. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na banggi sa indugabos mga tugang. Yaw na kita sa ikalima na Domingo kan Quaresma. Sa masunod na Domingo, Domingo de Ramos, mapuo na kita kan sa tuyang taon-taon na Semana Santa. Kaya siguro tinauan kita, ninsaro na naman na magayuno na istorya hali sa Ebanghelyo. Tanganing mas masabutan niya to, kung ano ang lalauman, asin lalaugunta sa pagrumdom kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Ining istorya na ini kay San Juan Evangelista sana makukua sa Ebanghelyo sana ni San Juan. Asin ang istorya na ini, iyo ang babayi na nadakop, no, na nakikiapid, nakikidurog sa bako niyang agom. Asin saro ining istorya na ini na pinaka-recognizable na istorya sa bilog na Biblia. Asin familiar sa tuyang marhay ang istorya na ini. Kaya imagine niya to ang tagpo, no, sarong aldaw, agang amay. No, nadangog kan babayi siguro, mga boses, no, nayaon duman sa luwas. Mga boses na pamilyar sa iya. Boses kang halangkaw na padi. Boses kan mga big names sa komunidad. Boses kan mga Fariseo na nadagog niya na magsermon. Asin ang mga boses na ini, garibaga mga bala na nagtatama sa iya. Siguro nadagog niya to, no, sa tuyang ma-i-imagine, nadagog kaining babayi. So mga tatarang mo na bumuwat ka, mating babayi. Anong klaseng babayi ka? Masahol ka pa sa hayop. Gari ka karinderya na bukas sa gabos na gustong kumaon, masupog ka. So mga yaraon duman, siguro binuruksan sa mga bintana, ta mga chismosa na maski ito. Hinarali sa indang mga kurtina, asin bago pa mamatian kan babayi, so init kan aldaw, nainot niya ng namatian, so init kan dagit kan mga tao. Bago pa siguro makasanli so babayi, pinagkaladkad na siya, kan mga tao pasiring duman sa luwas sa kalye. Nagbaratok siguro so mga ayam, so mga manok nagrulupad, so mga nasa harong nagsirip sa indang mga bintana, pinalaog sa indang mga aki, tinahuban sa mga mata. Subilog na banwaan kan Jerusalem nakahiling. May dagit sa indang mga mata. Nagakalayo ang dungo sa babaying ini. Kung gari kulang pa sa pagpasupog sa ginibo kan mga tao, dinarapas sa babayi duman sa lugar na kung saan si Kristo nagtutukdo. Ikinaag sa tahaw, asin hinapot si Jesus. Paghapot na may pagbaluman. Maestro, sabi kan mga tao, matibay ka daa. Nadakop meaning babayi na nakikidurog sa bako niyang agom. Sabi sa tugo ni Moises na sa tuyang pinagtutubudan bilang mga Hudiyo, kay puhan nagadanon sa paagi nin paggapo. Ano sa hiling mo? So mga nagdadagog kay Kristo, nabigla. Pinalibutan sa babayi. Sa sarong lado, so mga nagdarakan babayi, sa ibong nalado man si Kristo asin sa iyang mga disipulos. And this is a dilemma for Christ. Sabi kay ito ni Pope Benedict XVI, the pitiless accusers of the woman citing the law of Moses provoked Jesus. They call him teacher, asking him whether it would be right to stone the woman. They were aware
of Jesus' mercy and His love for sinners. And they were curious to see how He would manage in such a case which according to the law of Moses was crystal clear. Sabi man ni St. John Paul II, they intend to show that his teaching on God's merciful love contradicts the law, which punished the sin adultery with stoning. If Jesus absolves the woman caught in flagrant adultery, it will be said that Jesus transgressed the precepts of Moses. If Jesus condemns the woman, it will be said that he is inconsistent with the message of mercy towards sinners. So, igwang problema. Pag sinabi ni Kristo na gapuon ang babaying ito, pinakukontradict mo so sa ibo mong pagkaherak, asin pagkaamot sa mga parakasala. Pag sinabi mo man na day gapuon, nagbabalga ka sa lay ni Moises. Kaya inulit kan mga yaon duman, nadakop mi sa akto na nakikidurog sa bako niyang agom, caught in the act, caught in the moment, in the arms, in the passion, caught in the very act. The law of Moses says, stone her. What do you say? Warang kawara ining babayi. Inigar niya sa mga bintang sa iya, nadakop na ngani siya. Makimaherak, kisay man pati sa Diyos. So mga representante kang mahal na Diyos, may kapot ng gapo, handa ng gumapo. Sa puntong ini, wara siyang kaapil. Gabos na mata nakahiling sa iya. Dangan nagluhod si Kristo. He stooped to write on the ground. But this is not the first time that Jesus stooped so low. Sabi kang author na si Max Lucado, he stooped before. He stooped enough to sleep in a manger, to work in a carpentry shop, to sleep in a fishing boat low enough to rub shoulders with crooks and lepers, low enough to be spat upon, slapped, nailed, and speared, low enough to be buried, low enough to be associated with this woman, to be associated with sinners, to be associated with us. Day pinagtaram ni San Juan kung ano ang pinagsurat ni Jesucristo. Warang nakakaaram. Ang ibang mga author nagsasabi, pinagsurat niya sa mga kasalan kan mga yaon duman. Day man ito sa Biblia. Kaya nawawara ng pasensya sa mga tao, they kept on demanding for answer. So Christ stood up. Nagtindogan sa tuyang kagurangnan. And He stood not to preach, for His words would be few. Not for long, for He would not soon stoop again. Not to instruct His disciples. He did not address them. Jesus stood up on behalf of the woman. He placed between Him and the crowd and said, all right, sige, gapuan niya nindo siya. But let those who have never sinned throw the first stones. So mga warang malis siya ngaya, so mga nakahiling talaga digdi sa babaying ini, so they pinag-set up ang babaying ini, na madakop na nakikiapid, sige, gapuan na, nindo siya. Then he stooped again and continued writing in the ground. So mga Pariseyo na yaon duman so mga eskriba, asin so mga nagkukurahaw nga. Binutasan ninda so mga daranindang gapo. Padagos na nagsurat si Kristo sa daga. Kan madagog itong mga tataramo na ini kan mga nag-aakusa, saro-saro sindang naghali. Hanggang si Kristo na sana, asin subabayi ang natada.
ang hapot ni Kristo, hain na, so mga nag-akusa sa saimo. Warara na, sabi kan babayi, kunsiring, sabi kan sa tuyang kagurangnan, di ta ka man pinaguhusgahan. Neither do I condemn you. Go, and from now on, do not sin anymore. More than anything else, this story illustrates to us the wisdom and mercy of Jesus, which is also the wisdom and mercy of God. Indeed, kung hilingon niya to, iyo ini ang pinakamarhay na bareta. And what is highlighted here is not so much of the apparent unjudgment in the eyes of the civil law, but the ideal place or locus of mercy by which we wish to be treated under the very same circumstances. But to have that kind of mercy, kay puhan man yato na maako an sa tuyang pagkakasala. Araw kay itong babayi na day nakakahiling sa mga tao huli sa supog, that is what is important. The shame, the disgust, the loathing of our sinfulness. So gari baga ipinagkakasukatan na so sa tuyang mga pagkakasala. Takong sa babayi nagduman, naghambog pa siya, nakapira na ngaya akong lalaki, iba gari ang istorya. The story would have been very, very different. And mercy was shown because mercy was asked. Itinao so pagkaherak, tanaghagad din pagkaherak su babayi. Narumduman ko lamang sarong gurang na lalaki, 95 years old, nagtuktok duman sa kompesyonaryo kan simbahan. Father, makumpisal ngaya ako. Forgive me, Father, for I have sinned. Ako ngaya, 95 years old na. Asin, sarong aldaw, naglalakaw ako hali duman sa library. Asin, duwang babayi na daraga, nagpundokan sa indang kotse. Asin, sabi ninda nawawara da sinda, asin kay puhanin direksyon. Asin, pinasakay ako ninda sa indang auto, dangan pinagparahadukan ako, Father. Pinagparahadukan ako, Father. Kaya sabi kang padi, ano ngaya? So, iyo ngaya ang rason kung yata nagkumpisal ka sa kuya? Iyo, Father. Kasunwarin ngaya, so sabi kang padi, kasunwarin ngaya sulas mong kumpisal. Sabi kay itong gurang na 95 years old, actually ngaya, Father, first time ko ini. Sabi man kang padi, 95 years old ka na, pero first time mo pa sanang magkumpisal. Nyata man ngaya. Sabi man kay itong 95 years old na gurang, tabako man ngaya ako Katoliko. So sabi kang padik, if that is the case, yata ta nagkukumpisal ka, yata ta pinagtatara mo sa kuya, yan nangyari sa imo. Sabi man kang gurang, actually ngayon, Father, ikang enot kong sasabihan, pero ngayon, ibabaret ako pa ini sa iba. Minsan, o sa kadakla na beses, pangani, arog man kita kaining gurang na ini. Ipinag-ugurgulyo tapa, an sa tuyang mga kasalan. Ipinagtatarampa ang kasalan kung ano ang salang naginibo niya to iyupan sa tuyang pinagtataram. But what is a good story when it does not bite us? Ano man kung pertiho ng istorya na iuyaman, madadagit, maulok, o mapapahibi kita kung wala man nakagat sa satuyang konsensya. I mean, we can easily identify with a woman caught in adultery. Sa buhay niya to paano, dakulon na pagkakataon na minagasod kita na foul, minakiri-kiri kita, kung agrabyado kita, so kita ang nadedehado. Dakulon naman ang mga pagkakataon na nahiling niya to ang satuyang sadiri na bida sa istorya, iyo madali na makarelate sa satuya.
Ining kaso kan babayi na nadakop, na nakikiapid, huli tayo pinapatawad man kita kan Diyos. Siring sa pinagpapatawad kan mahal na Diyos ang pagkakasala kay itong babayi. And it is because it is favorable to us. But let us not think that this story gives us the pass to sin and then to repeat as easily. The real gravity of this story is in the last words of Jesus to the woman. Kung may matatandaan kita digdi sa istorya na ini, iyo ini ang dapat. When all people had left them, Jesus remained alone with the woman. Sabi nga ni San Agustin, relicti sunt duo, misera et misericordia. There remained a great misery and a great mercy. Nagtindog si Jesucristo para sa babaying ini, asin pinagsilensyo niya sa mga nag-akusa sa iya. Asin ginigibo man ini kan mahal na Diyos sa tuya. He stands up for us. Digdi sa mga magayon na tataramon kan sa tuyang kagurangnan, go and sin no more. Is spoken out of mercy and compassion, is spoken to give life, to bestow life, is spoken out of love. Iyo daita ka pinagukondenar sa lay kan tawo, pero dai mo na paguliton ang pagkakasala mo. Dai ka na magbalik duman sa buhay nin pagkakasala, magbago ka na. Lingawan muna ang dati mong buhay, pangaduwang buhay mo na ini. Iyo man ini sa hiling ko ang pinagtataram sa satuya, nakita man tinatauanin pangaduwang buhay. Buhay na talingkas sa pagkakasala, buhay na sa biyaya ni tinao, asin itinatao ni Kristo sa satuya, digdi sa panahon kan Kwaresma, asin sa paabuto na Semana Santa. Iyo pa numan ini ang satuyang pinaglalauman. Iyo ini ang pinagtatao kan mahal na Diyos. Kung hilingon niya to, iyo ini ang satuyang kaherasan. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayag ang sa tuyang pagtubod kita gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin inubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, halit duman mabalik sa pagkukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuaran. Amen. mga tugang itas niya to an sa tuyang mga pangangaipo, sa satuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurang nan hinanyuga an samong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, padagod sa magpahiling nin tunay na pagpatawad asin pakasabot, siring kay Jesus. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibig. Tanganing day kita basang na magukom nin kapwa, kundi siya sa aton ngunaan sa tuyang buhay sa atubang kan Diyos. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibig. Tanganing ang mga nagagabata nin pagsakit asin paghaadit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa inda. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, mga gurang, asin mga nagmumundo, makanuod sa paarog ni Jesus, na makayan pagsakit na may isog buot asin pagkamuot. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kaugmahan asin katunanongan sa maimbong na kusog kugos kan Diyos. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibig. Sa tuya man pong girumdumon, an sa tuya mga personal na kagadan.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Lagit no nama, tabay kami magpatawad sa mga tawong nagpapasakit sa mo, magmakulog man kami sa inda, siring kan ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagpapasambay, huli man sa nagikristo sa buong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kanyo Eucharistia. Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sako asinan sa indungatang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niya banal na simbahan. Diyos na makakamhan, himataya kami asinan sa imong mga nasasangkuban, na tinukduan sa pagkasabot kan kristyanong pagtubod. Magtugot ka na si damalinigan huli kaining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal nama, Diyos na makakamhana dahin kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli tay kinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo, na nalinigan ang mga isip taon-taon maumang maglaom sa mga sakramento paskwal, tanganing sa pagutob kan mga gawing kabanalan asin gibong pagkamot, sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag nin daliwat, madalas sinda sa kapanuan kan grasya nin mga aki. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangheles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang
Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kadambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tirapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupa na kapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Magdalungan ka
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapasa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at kinaban. Dawi kami, o dawi, ning katoninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Hesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Simong pinapasan, takol
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, an pagtubod na iwinaras masamo sa imong aki si Jesus, sa muyang tugang asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa muyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadayaan mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na day kami mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, nanhawa kasin dugo sa mong pinapakinabangan, siya na nabubuhay ang sinagahades sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Maray na hapon po sa Tuya Gabos, Father Kevin James po na siya. Ay maray na banggi po. Hali pa lang po ako sa Doña Maria sa Tagas. Nagmisa man po ako duman. Kaya dinaraplos ng maray, nagsalida na kanbado, dahil na nakasuta na si Father. Pero ang sa kuyang mga seminarista, sa saindang pagserbi, asin pagsunod sa mahal na Diyos, namumuya, asin perming nakasutana, asin nakarokete. Papamidbid ko po ang mga bisita, mga seminarista. Pero bago po sinda, ako nanguna. Ako po si Reverend Father Andro Quinzon de Vera. Ako po ang rektor kan Mater Salutis College Seminary. Hindi po sa Sipi, sa Daraga. Bukod sabihin kan rektor, ako po ang in charge sa Indagabos duman sa seminaryo. Ako ang nagbabantay, asin nagigiya kan sa indang formasyon. So ipapamidbid ko po ang mga seminarista na yaon digdingon yan. Mga second year, asin anom na second year, asin tulong third year. So please come in front, please. Please come in front. Mahay na po. Move forward, please. Okay. So, ini pong yaon digdi si Michael Fernandez, taga Pantao, St. Raphael Parish, Libon, Albay. Ang pangduwa, si Xavier Duran, taga St. Joachim and Anne Parish, kan Malinaw, Albay. Pangtulo po si Neil Edward Serrano, taga St. John Nepomucene Parish, Bonga, Bakakay, Albay. Ining pangapat si Seth Catter, foreigner po ang pangaran, kaya may sa itsura man pong foreigner. Seth Catter, taga St. Joachim and Anne Parish, Malinaw, Albay. So, pang-lima, ini si Carl Luminario, taga Our Lady of Salvation Parish, Piuduran, Albay. Ini naman si Andre Reblando, taga Our Lady of Perpetual Help, Quasay Parish, San Juan, Uwas, Albay. Ini man si Reynold Billen, asin uni man si sabay ko na kamundo, tapos ano nindo? Ini man si Reynold Billen, asan si Anthony Bermundo, taga St. Pope John Paul II, Quasay Parish, Pili, Bakakay, Albay. So ini po, third year po ining tulo, tapos ining third year na ini si Carl Raymond Azotea, taga St. Gregory Great Cathedral Parish, Old Albay, Legazpi City. So kumadawag po nindo, dahil pa akong tigtaram na St. Jude, Personal Parish, Lapu-Lapu, Legazpi City. Bot sabihon, dahil po kitang seminarista na tagadigdi sa
Lapu-Lapu or taga digdi sa St. Jude Parish. So sana, igwa po kitang may maglaog sa seminaryo. Magtaram lang po kung igwanin gusto mag-take na exam. Madalas na nagsisirimba digdi, may boyfriend o may kaibahan na girlfriend. So, kaya sana, sana igwaman ki magsimba. So, dahil pagbayai ang girlfriend mo. Kung gusto mo talagang mag-agum ka. Pero kung pasaway man sana si girlfriend, pasensyahan mo na bago mo bayaan. Sabuton, intindihon, pero ang malawag ka sa seminaryo because you want to follow and you want to become priest. So, yan po digdian sa mga seminarista, asin mataram po ang saro para sa indong kabos. So, painot na po, mapasalamat ako kay Father Neil Aranas, Father Jem Penetrante, and of course, Father Kevin James Funasyaran sa kuyang kaklase na tinugutan kami na magdigdi, asin magpamidbid ang mga seminarista, asin magibo kaining petition na magkaigwanin pro-seminaryo kolekta. Ginigibo po ini, bala na po sa seminarista. Sige na po. Sorry po sa uyang height, babaot. Nailing pa ako dyan sa likodan. Okay na kayo ni Father. Good evening po, Father Kevin. Good evening po, my dear brothers and sisters in Christ. Ako po si Brother Micael Lee Fernandez. Saro po akong seminarista kan Mater Salutis College Seminary. Second year na po ako. Uya po kami digdingon yan sa Indo pong parokya sa San Judas Tadeo. Susug po sa Diocesan Circular na kada po enot na Domingo po kan bulan an sa tuya pong ikaduwang kolekta, mapapaduman po sa tuyang duwang seminaryo asin saro pong Formation House Theology sa Naga. So yaon po kami ngunyan para maghagad po nindiit na tabang duot po hali po sa indong kabutan, sa indong puso na matabangan po ang samuyang pangangaipo sa pangurual daw, for maintenance of our seminary, and sa pangurual daw, pangangaipo po niyamong mga magturugang. Kaibahan, pig-present na po ni Father sa kuyang mga tugang na mga second year and also the third year. Igo po kaming 34 seminarians. Yan po dyan kami sa CP. 34 seminarians. Igo po kaming 10 first year. Anom na second year, 13 na third year, and 5 po na fourth year. So igo po kita ngunyan kin 22 seminarians. Junior and senior high school po, yaon po dyan sa St. Gregory the Great Seminary, Panal, Tabaco, Albay. Inigo po kita ki mga seminarista po, yaon po duman sa Naga, sa Harongkan Theology Formation po, duman po sa Naga. Nagpapasalamat po kami in behalf of our community na sa tabang po nindo po kamo pong komunidad, naging parte na po kamo kan samuyang journey sa pagpormar po namo sa pag-abot sa panahon na magiging padi po kami. Naging parte po kamo kan samuyang formasyon asin pagtalubo po namo sa loob kan seminaryo. So, kukuha ko naman po ining oportunidad na to my fellow brothers, mga kaarakian, mga youth brothers, mga sa kong mga tugang, tigi-imbitaran ko po kamo na if ever na magkigaw po kamo kipangapudan kan sa tuyang mahal na Diyos, sa bukasyon po kipagpadi, don't hesitate po to answer that call because that is very meaningful and it will help you to grow and para mas mamidbidan ang sadiri sa tabang po kan sa tuyang formation and also to answer the call for priesthood. So, dakulang pasasalamat po. Nararamdaman ko po sa sabi po kasubagong aga ni Father Neil na yung pong kapot niyo pong sobre worth of 50 pesos daw po yan. Kaya kung pwede da po, medyo rola ka. Rola ka nang ibubutang nito dyan sa, sorry po, joke lang po ito. Very demanding. So, tudo po sa indong mga puso na maitabang po sa muyang komunidad. Diyos ang magbalos po sa indong mga tugang ko. Salamat po na baray.
Sa liwat, nagkakigo po kita ng second collection para po ini sa Pro Seminaryo. Ang natipon po niya to sa mga misa kanakaging Sabado sa Domingo, nagabot po sa 36,319 pesos and 75 centavos. Ang nambag po niya to sa siling na misa, nagabot po sa 4,635 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 9,784 pesos and 30 centavos. Siringman, sa Abril 7 sagkod 9, aldaw ng Lunes sagkod Miyerkules, magkakagawa po ki Triduo Masses for the Dead sa oras na sa alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro or sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na bot niya itong girumdomon. Iniimbitaran po kamo na mag-atender kan Parish Lenten Recollection sa Abril 16 pagkatapos kan misang alas 5:30 sa pagkahapon. Ang sa tuyang Recollection Master, iyo po si Father Siddhartha Bayona Chong, OP. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Mga anonymous na may kantidad na 1,000 pesos, 500 pesos, sarong 300 pesos, asin sarong 200 pesos. Ventura and Amoncio family, 900 pesos. Rian Sane, 400 pesos. Asin So family, 200 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening po.